Täna räägin sulle sellest, mis asi on põlvelapp ja mille jaoks on põlvelappi vaja. Põlvelapp on selline libisemisvastasest materjalist tehtud lapikene. Tavaliselt kasutatakse seda parema jala peal, parema jala põlve peale, läheb siia, no tegelikult ikkagi reie peale ja ta läheb sinna, kus sul pill toetab parasjagu. Ja mille jaoks ta on hea, on see, et pill ei hakka libisema siit põlve pealt ära. Väga tihti on õpilastel igasuguste tehniliste probleemide põhimure üldse see, et pill lihtsalt ei püsi hästi, ta hakkab siit nagu libisema põlve pealt ära. Ja siis peab kogu aeg seda paremat kätt kohendama või nagu rohkem siit teistmoodi suruma ja see kohe kiusab asend või juhtub see siis või siis juhtub niimoodi. Hästi palju murest on just lihtsalt ainult sellepärast, et pill hakkab libisema. Põlvelapp aga ei lase libiseda. Ja põlvelapp aitab siin näiteks siis ka, kui tool on liiga kõrge. Kui mu istumistoon on liiga kõrge, siis automaatselt hakkab pill siit libisema. Ja siis panen põlvelappi ja saan ikkagi mängida. Mina põlvelappi kasutan näiteks siis, kui ma pean esinema või kuskil mängima viigipükstes. Viigipüksid on võrdlemisi libedad ja siis kasutan mina ka põlvelappi. Põlvelappe on teistsuguseid ka, näiteks mul siin halli värvi ja musta värvi ja erinevaid, millise materjali põlvelapi sa parasjagu saad. Gitarrikodu lehil on olemas ka täitsa postitus põlvelapi kohta, kuidas seda endale teha. Ja vaata juba sinna, sealt saad täpsemat infot. Aga kindlasti hangi endale põlvelapp, sellepärast, et see teeb sinu mängimist palju lihtsamaks ja mugavamaks. Head harjutamist ja näeme juba järgmisel korral.